Ekerwe obonene bwaye Egutwari bagaria mawa Mororekana ukosikwa Ekagocha Mito Mugabikagocha Nakiera beasetore Erekagocha Mesa engakeyo byabo bisibirorekane tororekane munatore erekagocha mito mugabikagocha Nakiera beasetore Erekagocha Kere abaratoriwe babegete changa chenyangi na kerebu ya sababu Erekagocha mito mugabikagocha Nakiera beasetore Erekagocha mito mugabikagocha Nakiera beasetore Erekagocha Hallelujah. Utake kwa iwa meni chinene. Yana be kokotera, Okay, ndi teotera kotera kori kokotera nga wenye mavuno. Kokotera kwa sogete igoro. Kore ase YouTube channel ya Molly Kemunto. Ono karibu tunyatoko shiriki tuenzi yamu. Wapandaji msife mioyo, kwa maana ipo siku mtavuna. Tuwapanda mapema, mbegu za ufadhili hata na jioni. Tunangojea sasa siku za kuvuna, tutashangilia wenye mavuno. Tuwapanda mapema na mpenda kutwae, mbegu za ufadhili hata
hata jioni. Tunangojea sasa siku za kuvuna, tutashangilia wenye mavuno, wenye mavuno, wenye mavuno, wenye mavuno, tutashangilia wenye mavuno, wenye mavuno, wenye mavuno, tutashangilia wenye mavuno. Kwenye kifuri tusishindwe na baridi na upepo. Punde itaisha kazi yetu hapa, tutashangilia wenye mavuno. Umelia, umelia usiku wote, kilio kinakawia usiku sana. Punde asubuhi kutakapopambazuka, Bwana Yesu atakufuta machozi. Wewe wenye mavuno, wenye mavuno, tutashangilia wenye mavuno. Tufanye kazi wenye mavuno, wenye mavuno, tutashangilia wenye mavuno. Wenye mavuno twapanda kwa Bwana, twapanda kwa Bwana, mbegu kila siku, mbegu iliyo nzuri. Japo kuna shida, tabu na huzuni, tutakapashinda atatupokea. Tunang'ang'ana kazi ngumu, kipato kidogo hakikidhi mahitaji. Usilie wewe, usilie wewe, ipo siku tutavuna wenye mavuno, wenye mavuno, wenye mavuno, wenye mavuno, wenye mavuno, tutashangilia wenye mavuno. Hata kama unapitia shida, wewe ng'ang'ana wenye mavuno, Yesu yuko nawe, tutashangilia wenye mavuno, tutafurahia. Hiyo siku tukivuna itakuwa ni siku ya furaha. Wenye mavuno mko wapi? Wenye mavuno, wenye mavuno, wenye mavuno, wenye mavuno, wenye mavuno, tutashangilia wenye mavuno. hata kama unapitia shida, wewe ng'ang'ana, wenye mavuno, Yesu yuko nawe, tutashangilia wenye mavuno, tutafurahia. Ekwa eria lenge kubwati ei mwari twapanda jinsi mioyo kere kwa yeye kuna gocha abangina bage sonso enda ko chimwina ali asya bwatini ne ali ansali salia omuranche kere kwa yeye kuna gocha mukaigo bangina bage sonso kenda ucha mwina mukabwango kotere muro gatera bangina bage sonso bali mukaransi muka akimokorige gocha nsema inu bano okay bangina basi bage sonso keti asya bwari Nitirisimuka kubarangeri na marieta ya mukumuka kwa kole ni moimuki
milele. Mimi nimeinuia dhambi ya mbingu, na tena hatua zangu nisifulule. Shikilia Bwana hadi mwisho wa vyote. Rabi, safari niongoze, nikanyagapo kakanyage nami. Nawe pepo kali nishikilia Bwana hadi mwisho wa vyote. Rabi, nasivumilia changamoto maishani, isalama ananikakuone wewe. Japo natumia jawani sasa, mwishowe najua nitalia kivulini nifikapo ulipo. Nasivumilia changamoto maishani, isalama ananikakuone wewe. Japo natumia jawani sasa, mwishowe najua nitalia kivulini nifikapo ulipo. Safari niongoze, nikanyagapo kakanyage nami. Nawe pepo kali nishikilia Bwana hadi mwisho wa vyote. Rabi, safari niongoze, nikanyagapo kakanyage nami. Nawe pepo kali nishikilia Bwana hadi mwisho wa vyote. Rabi, safari niongoze, nikanyagapo kakanyage nami. Nawe pepo kali nishikilia Bwana hadi mwisho wa vyote. Rabi, safari niongoze, nikanyagapo kakanyage nami. Nawe pepo kali nishikilia Bwana hadi mwisho wa vyote. Rabi, safari niongoze, nikanyagapo kakanyage nami. Nawe pepo kali nishikilia Bwana hadi mwisho wa vyote. Rabi, tupate wimbo kutoka kwa Eric. Eric, karibu kwa wimbo. Ewe mlinzi wa Zayuni, Bwana amekupa jukumu wakati wote. Uwe mwangalifu kwa wakazi wa mji huo, katika maisha ya kiroho na afya yao, pamoja na kufaulu katika kurithi ufalme wa Mungu. Ewe mlinzi wa Zayuni, Bwana amekupa jukumu wakati wote. Uwe mwangalifu kwa wakazi wa mji huo, katika maisha ya kiroho na afya yao, pamoja na kufaulu katika kurithi ufalme wa Mungu. Kwa kuwa mlinzi ni jukumu la kila mmoja, hakuna atakayetii kwa niaba ya mwingine, wala kutoa udhuru kwa ajili ya jirani yake. Kila mmoja
atajisimamia, kwa kuwa mlinzi ni jukumu la kila mmoja. Hakuna atakayetii kwa niaba ya mwingine, wala kutoa udhuru kwa ajili ya jirani yake. Kila mmoja atajisimamia. Yale ambayo Bwana amekuamuru yazingatie, uwaambie wakazi wa mji huo anenavyo Bwana, maana usiposema ghadhabu ya Mungu itawaka juu yako. Yale ambayo Bwana amekuamuru yazingatie, uwaambie wakazi wa mji huo anenavyo Bwana, maana usiposema ghadhabu ya Mungu itawaka juu yako. Kwa kuwa mlinzi ni jukumu la kila mmoja, hakuna atakayetii kwa niaba ya mwingine, wala kutoa udhuru kwa ajili ya jirani yake. Kila mmoja atajisimamia, kwa kuwa mlinzi ni jukumu la kila mmoja. Hakuna atakayetii kwa niaba ya mwingine, wala kutoa udhuru kwa ajili ya jirani yake. Kila mmoja atajisimamia, kwa kuwa mlinzi ni jukumu la kila mmoja. Hakuna atakayetii kwa niaba ya mwingine, wala kutoa udhuru kwa ajili ya jirani yake. Kila mmoja atajisimamia. Niliwaambia tupate amen kubwa. Haleluya. Pia naenda se matera maya balenga bago kina matera tuai gule. Pia no sana chisango na kwere chire. Ona chinga kichi ngongo chikoleta pasta. Elinde atoletere abageni. Pasta karibu. Eli udinga yara chikocha. Orangeriwa. Abanji banyesaye titukulia rero lye sabato ase kanisa ya Gisonso igamba kwani mwensi imbiye mure nakiwa mutano mogokoy. The Lord is good and all the time. Kumwachire sabato mwasasoke garamo kwani wo mwaita bano mogoko. Igotora singencho yabagani baito. Kibindi nkiringurarura ase TV. Gekongo sana kegotebanga inability, disability is not inability. Yani nga oko oborema tali gorobwo ogotanyara na bokoremara lakini indo nyare.
Kero narigereria abaminto bakira abande igo baremara ekero bara abantu abane magana nare nkosoma kero omonto araetire ense eye onye Yesu taracha erimo abakungu mbare bakwerere n'abasacha na baria batarakwerwa bagokorera aba bakwerere ekyongeri baro bakagira nga musuku basacha babo mbakora ki mbagoku ebintu mbire bibere bigotorenga asobimo nabo gokwerwa obo muboraka gose obwe omoikora ase eng'encho gwakwereirwe na onde taiyo asobogima obo oeteire oborema bogusie bagoteba oborema ng'aibore omonto nabo gokina buya gochigika igoro oremare igo kwaremaire igo gento eke tari egento omonto obwente goteba ng'a oborema nobwa Maureen oborema nobwa Doris. Anything may happen in you in your life keni gose nabo gegokonyoa igo ko otararemara korbia kuna gotebe nyasaye ng'a nyasaye mbiyama yagara kero nyamunyamu atera tero gotero kuyasa kero turaike igoro ntoikaranse na nyasaye oito amang'ano nsi amakong'u aete toyebe nonya neritukeri nyamunyamu igo torabekirwe chinguru chio gotaremara toba abantu abakong'u musubati mto Maureen otero gotera kwang'iyeria marigasa nachire kwegera ng'abantu aba baeteire challenges in life. They have reasons to smile and they have reasons to rejoice in the Lord. Abantu abande toro buya oragire toro buyo igo gosiara ko nona bori yo Mauricia toro gutangazire nga gichono kira nga kiba muri ni bagwita paka nacha kuyiria marigo matenga igo bono igo ntwa tegetikea ikera nga toro sitie choga asa abantu baminto bakwenda bono baraga ni kwende yacho igo bono nyingi sana ikera mbatete kwenda yacho bono mama yagutangaza na iga no mulima paka chichaime ngakibona gutahiche igombia igo abalemaru baminta babwate challenge tigatuba sabire nyasa baseni ekiagara na ende mbabwate sababu yoko motogi ngo nyasa igambalete bona batukwani tetu chakira nyamnyam nyamnyam rietari ayetari ria kuru enari ria kuru kwa rietari ria gesongo na ki Richard ngoinyo Richard ninje na mwenyomeret ekero ndo mwanafunzi umupasta omongino nare gokora emeremo Nyaramba no twari gushiriki district yemo na Richard ekera imoka chaka korosia emerubire y'enyangi tukashirikiana sana asoko kwenda kumurete sio musubati ono musubati itu aretete nyamnyamu babeira baya naende banyorera abantu naende abana ababanya ba Richard bachakire gotera nere no mukaye gotera itari injiri anan Richard no mukristo itomo kong sana kurwasi kanisa ya Nyaramba naende ni mwanjete sana asokwerwa asobokoreri igo Richard, I love you so much. Tima sinoma etinga na onde district ye no maete mara wanja Richard ya kwani Richard kwani Okay, pastor abageni baito mwachire abaminto mumenyete no barema wao abageni baito Joshua koru abagusi Global Radio Home igo buna rero mubwatira igo mubwatire paka ngumbu kiagera mangana ya kwenda ngumbu direct igo ro chetalie sabatengia God is good
aya mbaraku pastor abantu ambaragira emenwero ekero mubwato bochuchu ni chuchu lakini obo nyasaye kando. God is good and all the time. Okay, rero tutaite gukwanania kuna disability to gukwanania kingo tebanga people with special needs motebe a ministry whose time has come. Nogange gesonge ekyo a ministry whose time has come. People with special needs. A ministry whose time has come. People with special needs. Amen. Nakia kogera rero twacha ekenyure keiga abantu bali babegeta abantu babwato bali manyumba babarete tokole emirimo. Amen. Asa marieta muna mwaigu pastor ni mwanjete sana no ene kero na sogeti volume 1 ninko bwatete video asokorandia matanga igonga ningwanjete na chiteri motentaria okam promote irete news twachete no mukungu na abana bono Richard munate bigu na bwato mukungu na abana mbaro ekere nali kuruka umukungu ante imba kwanie na mama nante betimba kwanie kere twa kwante nere morogoba amana ya nembu ya mule ntararu motwa nacha na abana babirega tiga baracha maiteke na bara kuminga nale people na bwata abana na kigosa abana bale malete bunere bono tiga bachega akamwana aka oyo chire gocha igaro yo gatatu bono gakago so mixel ali magena bachete after takuba kwan tigaba kwan. Happy Sabbath. Happy day. My name is Anne Mesa. I have a memory verse. My memory verse comes from the book of Proverbs chapter 16 verse 16. It says, it is better, much better to have wisdom and knowledge than gold and silver. Say amen. Amen. Aya, akamwana kandi nkaraga ke. Korra manyinga ingirete gocha sende. Ero. God is good. And all the time. Okay, biamono ntuacha na bageni abange. Tima te pasta nga yo kwale konte inkwane ngaranse. Osende tabageni bali tuacha nabo. Sawa, biamono. Bono ntete komari baga ekiagera nero gotoretera bageni na inda turandi nero turandi tukulia rero nchona cha ichumeyo mbwenta ko bikambire ona ina bwento kule kambiri igechure lakini nganyora singincho mwana wa Doris alirire sana ngegere mbera esabateye ngatumo monta gende kurandi kambi egere tinta mira ngane kambi gakwete nkari mbera nari umwana onara gokenga latino arenga ninyanjete abantu aba babwate imichando yogotenyara asinga njokore mara buna bono musubati ominto morini ndirare marete bobesana osacha mbale nasigite babire bamugurire gari bana kugura ngabata inaende bagaitaba bagata tokwenda goteba ni babire tuligichibe senu tugurire musubati wegari bono obuyana ende nayo mana yita kabo museneta okongo mugen no yo kuriyo buchumbe bwa West Mugrango yo mito Steve Mugaka bagaitaba kabisa tinda batiga lakini na janga gokanga Morini onyorera akagari akuna gotarira gari Morini oyo ande na janga mwanja sana iri akabire kero na chakobo mubastaga nkanyoro mwana oli Doris abwate challenge yo bolema inche no mongnone tuatemire sana asogo konyo muswati tuamurige siri chibesi nyingi tuamwirira okorerwa kubarwa obekiri chichuma tuamenye nenya gitari muswati Morini na mwanje kero tuachie no mongnone gwakane bill ya twasabetwe 380,000 tukaira chibesi atigarete gwakana egera iruteta tukanyora Morini no are
achire kumuini college na komoremia ataragenda kubaru. Yani nkagoka sana Morini ikaranstaria akamuha omogano Morini akarera mariga mange sana akwinyora omogano oye naenda gotei Doris naye notare buna natari nkamanya kuburi Morini neke no gotebanga ngutarure ande pasta ngutaran kamotei tara monondo akaimuka negente ekera Morini tare gutara even a single step like this. So akaini college Doris nga Doris naye gene ngalituke monokore nduke notare nkagoka sana. Pero nabarora rero narengeringa ekanisa yaitu nonyebwate program special needs people with disability igebwata serie yetu. Na bebwate program hii lakini oboboringe program hii ngai akorire gasi na bora nyore asite yego kora na mafundisho tu. Lakini step teyo ekoira aseke sigete. Namba korengerenga igotugo cha kurangira nyabono gusiengi mabari mubwate challenge twagache kanisa ya special people egera bantaba bamanyunge kanisa yabo ngayere nera ebwate facilities cheino chirichi batungeti naone kanisa nkwagacha nyabantu batategerete kurungumbu barwanje batotomere chibes chisaine igotwe kwagache kanisa eyo moyeroke es kanisa ya Gesonso with special needs people. Egere mwa Rwanda osimwaje kera kanisa ente tuko yagache twale fisa ficha chogo kumia chicho chireime chipafu chipavement no eni inwe simoko genda mu enjoy kera Doris gwe katuma gachire aka section kae toko nyora sino yabere nkongu komenya kuika tokwagachira aka okomenya kanisa kwabera anga wasasi manya sai miaka yansi no ora mwari wanjebe so twekonyora abantu abaya kurungumbu na batategerete gwetera asiri diaito batebe ngo tomaturi chibeso Gesonso kera ntoko batu muchango tarehe 18 omutienyoyo ogocha ekaro tu akore chikambi cheito mutenyo kianda tarehe 18 batu muchango monene sana ga ne kanisa mayorole plan yae na bebwate those wonderful features. Igotoko nyoranga Morini moko nyoranga aikero mogo sasima na intwe needs cheno njiri komeru ya na bomoko beka ne kiombe buna mwabekanire tori ya karemo twagache kanisa ya special people mutomeru murandio ino abeko bi town ebe gosenkisi ebe gose any town mura nyora suburi motoko nyora bore rais mogo sangira ni kuro kira special people bago je kanisa iboka egere no nyene serikali yabanyora no mokote maito bana muy karansta bana ona sisto karansta bya umuntu nacha na te venga ni special person uno karansta bya igo ono leta ndo bakambo yo mate bakora bana ona muraba ne tuga bakagira muraba dozi kumbe muchande gete iko naye kubasabera kanyasa abaseni itukuliara ro mwana one na igwera nchuko kwariganiria abagani bawo na barigania senjera ya bene ono igonkoa Doris libaga atokwani arigania abagani baya se kanisa ekara bariganirie tukura ko manyamwensi bali mura special people mura igo ino montomia ekera karogwa jira sokoro kunga ma special guest igotorio montoman you are a big person. So today we have very important special persons in our church ngakimodeba igona ego sabanga nyasaye abaseni nondora nyore nabwate bali mototegerete andons abantu mbali nyasaye sini tiensengi mabwate kitongoro igona ariko basaba sengenjo naosti abantu ababenge nchikanise ko basabera kora nyono bwate gokonya konde nabo gutuma gocha sina matoko gotere egere karoba arura tubaye transport bachiere e congregation yana nenka na beta sange die sadaka yuko akiranga mbya mana sogocha egere kabara iwe batotomere kibese icho naende tigambolie enamba ya Morini otebe namba yao egera banta oba gotuma kibese ni maite ngotuma ba bantu baito naba ya sana kuba igure cases
abagotumia sadaka egere ibakonye mwari wanchanga babatumire nondo ora anyore nabwate kinda nabo tukuba egere tubate ng'ambi mono Nyasaye nabanjete bono omwana one Doris tete oarigania abageni gukura oye nyamunyamu oye Morini gotero komo nyamunyamu abarete tumaye kwenda burani Doris njibo iriko Thank you, Dad. God bless you. Praise the Lord. Praise the Lord again. God is good. And all the time. Oh, nimefurahia sana. Naringi kuira ribageri rinene iga kuiranerie kanisa ya Gisonso mbia mono asing'encho yomorisia yabarisia be kanisa ya Gisonso ekere nabatebe tininga bwata abageni buna babangire iga goika abageni bane baikire iga kanisa ya Gisonso tigamusiseniwe dadi nae Nyasaye gusiseni mono asa marieta ngoro Doris morangubo seitondogora no gaike kanisa gasengo siriki ngwaitere bono abageni karibu nagokire sana jetimwatia mange ngoiraniri konderi mbakase Morini my sister abatebi what next. Wana wa Nyasaye tengri chinga kichiko kwani mbia more na inde my sister Doris Mura iko to manyane tekero na chite Nairobi asumuiri oye egatoka tindiko nyara gochikorara se muiri oya akangira ekarangira akamanya goteba nga ugo bwe kaino mwana uri andike maina karongo cha mwamuraro koralikiro monda goteba nje mora ndobwe kaini nande mora akamanya chikotware story yane moyo maete musacha agatama agandio nyagitari yani ebindo biritu tata imwena bwato mwana yomo Eliudi lakini Nyasaye nande nachitaka mentu mwana bono gombwate babera bana bane nchugo cha mora kwanya abantu ndongere ndete mbegeri tukori arero kore mara temine tinga muto tagaraki takonyara abanta bange bare mare temba bwate ki talent nande nabere gingo kura mangana ya ingo tebana ki abanta baneli batali kwa opportunity gose chingaki baoro ki abantu bare uyana naki ngonyara tuli igo mora biya mana sinjo gotorangari gochase kanisa ya inogaiga otwa bwaterana na nyamnyam tugateba nga kingwe butore nyomba abantu na bange batigire batari kwenda se kanisa tukachaka igrupu ekorokunga people with disability ngonyara tole igotogo tugateba tuguchakira mwabo mora kire sabato ndobe tokogenda ase kanisa ao onye twachakira mwabo mora next tukachora chinamba togenda sobo nyamnyam togenda sobo moli togenda sobo abanda bange bara babo Stella babo Frida at least toro tigo abantu barore need yo gokoraki yo gotwara abandaba ase kanisa kuna moigwa amangana itakale goteba iga abantu bamenyete no bare machinga kityabo kya koreki chaikire abera nyare kanole kanisa imubwata amagoro bwata omuntu turiko mukora Nyasaye ochonyore kogosoka iska ebirema bigose kanisa haleluya iko be careful manyanga Nyasaye ngoirani aruburuti bwaye abantu abambata keira ase kanisa kero mokoro ase kanisa kirosigu abantu banga intu tosoe na baegu
baigwe priority gose baigwe first baigwe opportunity yokorande na gokora ibintu biri bagokora ki baranyare abana bane na bwaba ndete ko babara abakwani moroche mbuya bare baralire ngakore mara 2 minutes to konyara abana no bwata smart kabisa ande ngoliginde gavana nje motebi arosi bitanda asaba bale mafu bakwenda banyorera abana haleluya asengenjo na intu n'abantu ngonyora tora abana yani birenga ibimo gutwara nga morosi bisa kuna intu ngotokoreta ki haleluya intu ndo bwate birenga ibinga ki bisa kubito na intu ngotikara bina ande tu bisa kutukale kalete bire strong roje bana banyamunyamu kai ngotera bale abaino ngotera bale inwe ebisa kutokolete iko bire very strong abana bale tigabara bakwani. God is good, and all the time. Asa Marieta, Jankoroku, Eliud Moses. Amen. God is good. Naita beauty acerca. Wali. Anaitwa Abiud Oseko and then basumukai. Nyasaye numuya. Nyasaye otokonyire na kiekogera itukulia watu ate abatiga tochi. Bantu bage sonzo mubwatie pati. Asoko tuara bantu buna intu. Umwana wa Frida kana naenda kuyi Frida na agoka sana. By the nega pastor nganchite. Ande pastor senyo wacha akire na intu tafadhali genda na intu. Na onde bwensi oyo ole rugo to support yegere turandi enchiri ko turagoke mono pastor enga kinere tu arose. Minto bande introduction yegenderere bali bari gali na baroba tambulike ekere umurandi chake korandi. Karibu sana. Nyam karibu. Okay. Mbiamono sana abageni baito bali mokonyara ko bago motenene gochana o mogotenna bali moleke pepo gotenna gocha na o mogotenna iga wakwane rieta na sokuru igo tumanya kwere bali baikaranste emaiki ende yarenga rorange maiki sere mongere bali baikaranste bali mokonyara gotenna tennango inchugo cha mutu abantu babarre inchu mubasa kuondoka muoboa welcome mbiamono abantu barure chingongo ao ekeombeke twaranga abantu babwato bolema twatigiru bobe bono tutete gutabubura kire kanisa department yebe moyo pastor buna wateba tutagete gocha korra twakurumirie era undiende togocha tokonyore department yere moyo amen bangera bono likondo bakwane amarieta alafu mbale baikaranstaria barobu bakoirwege pasa sauti bia mono.
Praise God again. People with disability. Oh, Mulembo, a time who's a people whose minister, a ministry? A people whose time has come. A people whose time has come. People with disability. Asa Marieta Nche Margaret Kemuma, Nyambane. Ushirika ya Renigere Nairobi. Abu na watu wa Nairobi na watu wamelete na Maureen. Mena times tumekutana kwa huduma mbalimbali. Hapo ndio nilimjua. Na siku 6 ko join group weye tutaleamo asengencho yobo koleri bwa maneno ito tumuganyete. Igo surely disability is not inability. Kimu ligere yobo le mabwane ligere ninki kera sende kera gonye asemeru munyansai. Asante ninde no mwana one koruku flosha. Nakimomoroche. Praise God. Amen. Anaitwa Flosha Kerubo Nyambane. This is my mom. Onasoma Kapsabet Girls Form 4. Vana va Nyasaye mbiya mule mwezi. Samarieta nkoro kujoisi elinde mora. Uka musebo yuki irugora. Abantu ba Nyasaye mbiya mule mwezi pi. Alieta lyane nturusira ngorogwa ikobengo siriki. Umwana oyo mbwate no yomuswati ominto igare ntakana. Basibati bamwao bakagenda bonsi pi ondeta yo mutagete. Karora gaki amanyi ngana maritonga chinga morenta nerende ndete nyumba. Lakini garwarete kera kuri standard 8. Ngosoma ari kera kinyaganza buna malaria akagendera kurwara mpaka sai. Nyina agakwete ondeta yo kumurenda. Asante. Vana va Nyasaye vakena vanena vakwaniri mbiya mule mwezi. Mbiya mule. Kaki bakekera tobwate chinguru abana ba Nyasaye. Tigatwakere Nyasaye mbiya mona ende tigatogoke. Mbiya mule. Mbiya mona. Yasa Marieta nkoro kufanis mokeira kururia. Ingo shirikia se kanisa ya Nyamataro main lakini imbenyete kerina. Inde mareti mbiya ande. Gwakera Nyasaye mbiya mona. Lakini abana abaminto ni imbanjete. Nakiye kogeranda mona barabuo. Inga no tabaruira chibese kora mona barabu na bakonyoro ndatageto mu support. Bona nakiye korango taramo na barabuga ni imbanjete mwensi. Mbiya mono na inwe kero mwarorire ekero bareiga. Inga igo ba obwanjani bwo kabo isaine. Akito ba support totaramo na barabu egere baigunga kina barabumbi ya bare pia mono musesenu. Baba. Abakwani mwezi mbiya mole mumuro yone akor kudiuki makoli ero mumuro no monene abale igabna mumuro chiga mbiya mono ekanisa na bwata abantu ekanisa abo siriki piechi Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena.
tigang'ire ribaga eri kumwakira nyasaye ng'ambuya mono ase okobasaiga ekene nkobairanire ng'ambuya mono ekanisa ase ogotwarigani oyo nomogoko omonene sana. Actually abantu babwate oborema kobasirete koramo na barabu kogotara na barabu mbari korora borema bori bwabo. Bwana asifiwe. Igekere turuche turamo na inuga igo tubwate omogoko omonene sana. Nchege ntege tang'ani tindi korora naende ning'ancheranete gekogere gitabu nkire gekondemi sana. John chapter 9 uchakire verse 1 to verse 9. Ng'abore mabuane ekerende na burabu daringa na baibuli bane bakoreta amagoso abuntu igwanaine tari baibuli bane bakoreta amagoso gose tari magosane nasinga nchubwanchani bwa Nyasaye egere erieta riae rinyare kobari gotangazo mone yesabakwe na indege ntukende buna moiwa disability is not inability. What we need is a chance and we are capable. Sawa sawa. Okay, ncheno mwanafunzi na kora form 4 Kurutika School for the Blind woniga narangeretigu Masai Mara University igo nkwenda ndenzigo join gekogera nabwate grade gekoro ku B-. Igo boni gintu tutageti munyagotororera mabira gose onyore street town gari ngikaranze tembwata gasani gosomo kebe unyakondutira gishiringi cyago isano boni igana ringane tyobo konyi bwao inyore gintu gego kigonkonyo bogima bwa mambi shiringi cyago isano kiriyo kongari street njigo nkonyo egintu kirankonye kerinkori gibune egerna nchimambi mbumuntu nkonya abantu nabari batari gokoraki batari kuinyara igie kina kitutagete nchane ne mono nainde ninganchete games na beri gingo tara kenye ama minyoko paka last time ekera tuwaringa maminyoko ali Mombasa. Let me tell you kuna abwatira alingo chaka kuminyoka ayore bya tokongikera 100 meters ina mnyogete for 12 seconds. Ige gitarige ntukireke nene gyogukumi nende nintagete ngendere ni talent yani sawa sawa no mupira ngo chesani kogicha tobori ngakingo chesa nega neirie nentu tube kwasegete tubaroki ngankunyara tore murusi abana bali mubisete ase kinyumba cyaino na barabu banyorese na barabu babakonye mambi intuni tutogo chikoba abantu bamana obwanu murebiya onye mumanyiti igoti gatoye guribaga ayorio biseto omwana omokenganiti ayorio biseto omonto oremarete inkibona akoreke nene giako obosoko kende nkero ngire ndotakomusokeria sara abo bantu bamurorekaga asamariete nkoroku Enoch Ugari Ogero ngoshiriki ase kanisa ku Pentecostal Church of God Ovaracharia Assistant Chairperson Ovaracho Disabled Self-Help Group igonto bariganite na intwe ababaminto asomuchori Ovaracho turandiri ingana erinde abantu bamanye nkonyara turi Moses niwe sana. God is good
and all the time. Nche asya malia tankuru kubonte rayo. Korubo baracho. Una bateba obara mani gorobore. Nche tinare marete kero na iboretu kinde bia kinde chinguru cyane. Lakini igaikera katika bere mwaka 2013 nkanyora accident ngari ga tuma ngatwara physical disability naboko ndigereri asoko ligeri nabakora ngambu yande lakini ningumiete kurumeyane as a result of the accident lakini rende ngo mwakira Nyasaye mbuya mono esababu asandu sirimba konkiri rero iga sio kwa nguvu zangu mimi mwenyewe na sio wanja kwa Nyasaye tata nero nkiri mpaka nakire kumerana n'abaminto ase ekante ya gesonso nchengo mbore Nyasaye mbuya mono asangeti na tambe ningi yakoba umugano tingoko lakini rende kumwakira ngambi ya mono asandu kina tambe nakiri naki aba babwate oborema tigamuba masikani nchebunande iga tinare kora bare mafuna bantu ngweta narenga ali town n'abanyaramba bwato busani bwabo gusoba kombe bakonya gusaberera kibeza naro gweta buno yotabarochi nonye kimbwata kibeza cyano mufuko tinare ko mwana no yomo esababu ninki tinabegete gikoro tokeri inyugo nakiye ko warumangana mpaka igaikera bono 2013 nanyora accident naberekeremo natagete gutara ewilichia nkaru ewilichia nkanya gutara kichuma bunechi oyo mitabwa tegaya ekona akora gabu ngacyankaye bukinyembe kimukubeka kintigati ngakora ekona akora kurwabu ngachakanya gwesugumera neba gwacho amagora yabu negetepi lakini by the grace of God nakanyaga na natembea kurwabu gocha rende nakire nare kumanya uborobori abalemafu bagwetera mpaka nake nabero molemafu na rafirite impact naki ayari bagwetera bono abalemafu mbatagete support muba support tari ngambari kunyara bare alias ba kunyara igento batagete ne support una nchende iga kunyara anda sengonyara igento ntagete ne support ali senta kunyara ngikira na iteme kyobugima bowe successful. Thank you and thank you very much. Okay, ekero gukwana kwana erieta mugasonto bwate testimonies nali mo gukwana erieta okore kiagera abaminto nabakwanira mbia mono God is good all the time oh God is good and that is his nature. Wow onye kore no mlogo koseka ngora igo ha igo mura kwaseka ngo bakirambia mono nani Nyasaye na turamona intwe nele Nyasaye tanje timondo ndebwe siasire kurwa sege tabu kya Joshua yemo ekebugo kya gataro na kabiri ekere tokonyora omosombo Nyasaye urikora abana ba Israeli kurukwa Musa okure Nyasaye gatebya Joshua nayo kuyali bagerio nayo rambuki abana ba Israeli obagikana kanani bora Nyasaye kera kurangeri Musa kera komochora yani Joshua ebinto mbiroro bibere akomotebya number 1 toiroka abantu tore iga ntuli aboba orate gutire no orandi gosoga dance tokuroka tokwobo nande yo yakabera komotebya nonde amonaye nande tingo gotiga nande njira kurende ando sia asogweta iga bana ba Nyasaye kuro muntu no bwatalibaga nande Nyasaye na wanjete amen. Ekero gukwana erieta mugaso nali togukwana manganons ikiagero kurandi nkorororo ntosali chinsa cyo kurandia nkonyora turelingana li koruguru amangana yo spimo gukwana naro tubwatiranĩtie samoni kuyanyora muri tebe erieta asokorwa mugaso nali tukubakira omonto akwane challenges chae buna akorteki buna eteire akigwera mbiamono. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu tena. Kuna bakwani weke garanje no mokatolikinde ande no ngolete nyangi joyo nate natendikere mawo na bantu bado ako no kwana ngane birema abantu abambali birema igento kiagera nate na asinge njo morini akwana na igore atolka
ng'abagaka babo bakabatama. That is long. Jenoyo omobo omong'inone aomiete oyoko orukufrita keru. Yona imogete ngatige gasi nare gokora gacha kumulinda. Amen. Amen. Kuragera tule. Amen. N'abana ngosoma bare. Amen. Umwana wane bono iga nonye kinde isiko omobo nachagende university. Amen. Igo amanda njegento kiagara nate na igoro ya Doris natolika. Okay, mbiamono amalieta na goikaransa mugasonko batule mukwane story chospi twagera chise chigekero kurigereria kurandi gwachakire toigwere nchaka mulieta ngoro ku France nyakundi umwakanya buto nkambo baracho mbiamono sana ikwana malieta toikaranse mugasonko batulukira umuntu au kwana abakwani imbia mule mwezi onero mwanjione tari gukwana nande tari kuigwa asa marieta akoro ku Johnson Mogere na baibule tugo no botiri kigae kanisa ene yaito mbiamono ng'agwa soko igwera lichiko ng'era abo baikaranse mbale baikaranse tago bataimoka elieta na asokorwa igo mugasongo kwana turamange kanisa yiga abakristo abanene n'abakene abakwanirie samarieta nigo nkoroku Grace Onsoti nigo ngosiriki korwese kanisa ekoroku St. Stephen Catholic Church egotoka Kebiriko Parish ongosoma alie kerubogi etai Technical Institute. Thank you. Samarieta ngoro ku Frida Kerubo nyakundi Kerubo baracho bana banya sana bakone mbuye mwanzi Samarieta Rosi Kerubo mambare ako Kebiriko Waziriki kanisa je kindera Catholic. Abaminto n'abakwanira mbiyamura asema mbira bono ase Marieta ankoro kwa Joseph nyandika mukwaro enkando goro waigere nongo siriki gaiga geso mbiyamono Pastor nateba ng'andwe namba sing'encho yabali bara twara mabebe ose goto support ministry yegendere ose konyore fair erinde abaiga bachaka gushirikana indu bairane namba yane gere 07 24 52 60 36 07 24 52 60 36 07 24 52 60 36 nene namba yane amaleta gocha Mpesa Molin Kemto Isaboke. Karibu sana tigatorwo bategera liubuya asing'encha marandi achakire toibuna tatu itago tokwanera mbia mono sana Kotene na motwensi no gotero kwenge Wakanya saumo sesenya bitongwa biense mobake mogando igoro mobake tata o mwana no moika amen.
Tusabe omwanjo Nyasaye oyo ore igoro mono na rieta riao. Twakubakire mambi ya bono na kogotogia ase ng'encho gwakorire makumi amanene twachira ase egesasimero kiao rituko ria rero esabate enchenu. Bia mono gwaturaire twarure chinsemo ao twaikira ase ng'encho yokoigwa ring'ana riao rikorugura gwasure. Ring'ana eriakera rigocha otosamunyore chinkoro chiaito risoe ritwagache ekere tomenyete ase obogima obo kere toganyete obogima bogocha nakuo ogosaba gwaito ase obuya bwa Kristo omotooria oito. Amen. Amen. Praise God. Amen. Praise God. Barenga bare no mogoka gwika rituko ria rero. Sekanga akego. Smile yake. Mogororera abantu abamabire n'abatari moseke gokango. Onye kure no mogoko kwani omosani. Mbuya mono. Onye kure no mogoko kwani omosani. Mbuya mono. Onye kure no mogoko. Ganendo kobata mogoko ingyo manishete. Odio bate te ganendo kawete onye kure no mogoko kwani omosani. Ngota bata kobako kwane. Ngota bwati. Aya totere onye kure no mogoko kwani omosani. Mbuya mono. Onye kure no mogoko kwani omosani. Mbuya mono. Onye kure no mogoko. Nobosyo bokorokia. Onye kure no mogoko kwani omosani. Mbuya mono. Asante. Ngotiko rangeri omwana oyo omo anyare gotokwani abana bali abake. Happy Sabbath. Happy day. Barangiri omosa oyo omo nera aminyoka gocha tokwani. Abasai mwarwete skuru minyoka gocha bosi monyare gotokwani. Anya muraba soku. Abo moko webu. Abasai ambassadors. Happy day. Happy Sabbath. Abangi nandoche mora abange ese kanisa. Oli onde wensi otara participate egento kurumambi nere nabagotenena. Abangi nabono ntaite babere batokwa. Bali mwebisete gocha koneri tokwani oyo moino. Karibu nende mwana aroko ikaransa gocha bosi amangana takobaetera neko neriro morogoro. Baba naro ikaranse tabu somote. Mbiamono abagaka muri bange. Naro imoka nera tokwani ndori gosiekera. Mbiamono. Mbiamono. Asante. Abagaka karibu omolisi omotangani bwe kanisa. Kwani no enaye omolisi yako nyakuba. Amen. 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 Asante. Asante. Mulisia manene karibu. Mulisia, wairu liba. Amen. What you got?
Mbia bode sengencho jogo konye biro. Pasta na kweli gani karibu. Aya, abango toko bwaterana na barabuko korubosia. Oyo wasomeri diri koricha no akoroku. Kwanza na watu muno etige kwanire na ere special. Bana banya saba kena banene na bakoni ngambia muri mwezi. Twensi kumata batore special. Karibu sana se sabato yeri tukulia lero. Samarita ngoroku diuko kelio kurwase kanisa Nyaramba, karibu sana. Oyo gochikorete rumugati gorakoroku Richard bono ngochikwaligani salute ganendeka. Singa kicha chigo kana to kwani. I am special. I am special. What about you? What about you? Jesus made me special. Jesus made me special. What about you? Mi amore. Mi amore. Akarondo chigata ndibuya. Na inche special. Ndengoro kwa marietane. Linet nyachae. Karibu watakara liobia. Kanisa yane. Isinta Caros SDA Church. Segencho tuwe mamori tigato kwani. Happy Sabbath. Twabere nera bakongebire. Ekanisa yankorwe korokusuneka South. Ekerona cha natebi oyuto goshirikiana nere gari korokudama riskimaiga. Namutengo chande gaiga. Ongama iga nakimo goteba. Nasaiti gawa sesen. Mbi yamona nende ne kolista yeri tuko. Ase chingakie chito tubora ese vitabu vyeito egetabu gya Isaya 35 35 kifungo kya 5. Isaya 35 kifungo kya 5 ne kya 5 narimo ekero mwanyorire tosome. Elio amaiso emeuko aramukigwe namato emetino atinorwe ebisogora mbicharacharoke buna chinsune nechi meme chiama mama nchitere nomogoko chindoche njisoke aseroro nebiro ebiroche ase kerubo ekiomo. Elia maise meuko aramukiwe na matemetino atinorwe ebisogora mbicharacharoke buna chinsune nechi meme chama mama njitere nomogoko chindoche njisoke aseroro nebiroche ase ekirubo ekiomo marikase niwe. Tutinene nogotera chinamba 206. Ira ese yonsi onge. Ira ese tracing. Ira ese yonsi. Okay. Tocha kerio girigora. Ira kisinini. Ira ese yonsi onge. Okay, ekera togo chaka. Terneritko special. Tinyora monto gotera kabete, tinyora monto kuna koliomonwa. Totera no mogoko nande tera with seriousness amangana itogotera na rali chikambi na rokirengento ase mwakoyo irense yonsi onge Yesu tuchake ira ense yonsi onge Yesu mogoko one wanchani waye fibori gonchoka no nyangake mabera yogo kubya wanchani wayobonge gotori wawekene wobogi mabotambe ira ense yonsi onge
Yeso morenia one Motoria tarandende Tintere asemechando Mabera yogo kumya Wanjani wayobonge Motori wawekene Wobogi mabotambe Ira ense yonsi onge Yesomo sasokoye Hase oro gendorwane Amore kerenchera Mabera yogo kumya Wanchani wayobonge Gotori wawekene Wobogi mabutambe Ira ense yonsi onge Yesomo salabone Oiko moneno gocha Morore asobosion Mabera yogo kumya Wanchani wayobonge Gotori wawekene Wobogi mabotambe Aya Nyasaye asense yabene twakira sole twawakira mbya mona senjeke ukiho kurmambia twabera sole twanjire na sense yabene kera twandete konyora ringaneti asumo kwani ora subusiboito siritukuria rero umuika musuta sebiko babyaye otwaina into gotegerera no gukanyika imasole tosasi masekene no muika subu yoba Yesu Kristo twasabira no kwigena. Amen. Inse chino kumoira neri Nyasaye mbiya mono ase byogwa biri abasese ni nabirobi ewike yengima gochi kwaligania abadikon banyare gotinna tusabe erinde tusangirire. Tuamini na tuombe. Mungu wetu, muumba wa mbingu na nchi na vyote viliomo, asante kwa nafasi hii ya uhai Baba umetupa. Asante kwa tuumba kwa mfano wako, ona wana wako umetubariki wiki nzima. Tumeona ni vyema tureteze tena sisini mwako ili siweze kutangaza injili yako, ili ufalme wako uweze kurudi mara ya pili. Wanapoenda kutoa wenye wana na wenye wako nao Baba, wote tubariki, ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Negotera namba 9 morini kerago cha sogotera. Namba 9 omotongi one byonsi pine motera ne chinguru tafadhali. Tera ngone chinguru chiri Nyasaye koete. Nyuma omonu otarakira tera Nyasaye. Totera gotera okwo omotongi one byonsi pine byao naye weka kwa bingete nayo bosesenya naye weka kwa bingete nayo bosesenya egetongwa kyao
inga obogima Nyasaye onengotoge omoyo ngotoge Nyasaye onengotoge omoyo ngotoge Inkinda koe kobyansi pine byao Keraringe wakeraisa no wantani wao Kerike wakeraisa no wantani wao Uya wao bombe kenguru chaigoro Karingana no koganya vive byao pi Keraringana no koganya vive byao pi Omotongi one byonsi pine byao Na yebweka kwa bingete na yogonsesenia Na yebweka kwa bingete na yebonsesenia Totene namo twensi Okora sogo saba Maria kosasa Bwana tunatoa hatuna yaliyo yetu yote ni vipaji Amen. Tutaimba hosana tukizunguka kiti cha enzi tutaimba hosana tutaimba hosana tutaimba hosana tukizunguka kiti cha enzi tutaimba hosana tutaketi na Yesu tutaketi na Yesu tutaketi na Yesu tutaketi na Yesu tukizunguka kiti cha enzi tutaketi na Yesu Omosani wogomya Agankwera se Calvary Ade usiga tanganya Nidagende mwegenete Kwenyora buna kwerete Akaba kwase Calvary Yesu nandae botambe Yesu nandae andeose Omosane bokumbia Agankwera se Calvary Yesu nandae botambe Yesu nandae andeose Omosane bokumbia Agankwera se Calvary Nagokile
otenirena Kalvari Yesu nandae gotame Yesu nandae aneose omasane gugukumia alankwera se Kalvari Yesu nandae gotame Yesu nandae aneose omasane gugukumia alankwera se Kalvari. Nidagendenje tingoiroka ngoke Kristo kare anye severete komorora Yesu mosanyo kwerete Yesu nandae gotambe Yesu nandae aneose omosane gugukumia alankwera se Kalvari Yesu nandae gotambe Yesu nandae aneose omosane gugukumia alankwera se Kalvari Yesu nandae gotambe Yesu nandae aneose omasane gugukumia alankwera se Kalvari. Amen. Amen. Chinga kichiga kuchikomoyo komwarigani oyo minto nyam endanyare gago toranda limbarengana inche ba kumwarigani karibu nyam. Thank you. God is good. People with special needs. A ministry whose time has come. A ministry whose time has come. People with special needs. Igo einerengero tubwate rituko ria rero ase kenyuriki. Magana ya twara yegeire twara chire chikambi sana bade korona itaracha maita abande mo kera chikambi chabale mafu cyatangasirwe mba nakobaira na department ye na bere kanisa umuntu akobekwa aso mwako mugimana ngotenene the people with possibilities ose people with special needs umuntu bekwa umwako era miremeta arakora ki etarakorekana buna bono tiganda abawuli ngotenene the people with possibilities ase kanisa bekanga okoboko igoro ngayale tenenango anti mbiole nayo tenenete nkikuwa akorire iga kuru kwa kabegetwe ose bare mafu bana gucha abarandi gose kanisa alime moba yali bagabarandi mwana gokora mbia mono ikaranso eyene department ekero aba adventista baligereria bakanyoranga abantu babwato bolema batigiru nyumba bone eyene ngaki yaito yaikire isa engaki yaito yakoreki yaikire inki yaikire to gukora aina aro to guchikurigereria itukuria rero kontara chaka nare kuirari bageri in a special way ingakira abantu Joshua ngwakwani abantu tobakwane tinchwa bakwani Joshua eyenere eti radio ya abagusi ndikono ndirali bakwe abagusi radio group home bankoreire mereme menene na achete pakabuone akambwata bunande iga akambwata bunangotera mbako musani oyo maka nguswa no kurandi nkurandia akangolere byombe binga ngokore merimo tali amaya igonga abantu bali baito bangumbu na baire i5 asemere memiya mwakolire ingwe byombe bitwa kwanire iga igona birusiri nyaramba rogoro nakitu ekere toko genda ase etogwe setting ngwara mtu mwara baka tobegete bete chenere tamatari inga kero kende simage kwenda tuabe kaoni ina mangana iba akora bakwaningo na ande mbatebi ngatwate birembia mono
orete naba bamino egere tumanye guchaka. Happy Sabbath, happy day. Nanchi nakirembia mono guhudhuria omukutano yo litukerigalia lero. Twamanya ni na nyamnyamu asege kegetambe naende nonya naboni meteriete kwebanguru ku Edwin Mukaya tari Joshua nga wakwanda. No twacha ni timu enene kegima ngo timeti mogocha gocha gaiga is good bache at least karamo kubaraga ali mwamanyanga nkaitwa rumbanto kibare. And twacha there are some ladies twacha na barabu I guess nina mogocha gocha iga eka twarenge a team eye mogocha. Tigancha keno yara abatebya Marieta and then tumayoko. Mbiyamure mwezi pia siritaria tata. Njengoro kupideli somingo mochoge na wakondo kwa mwana wabage tutu na ngo toka bago si Global Radio. Naramo konya gocha ngora lende gose na kimwaba. Ayera chinsanchio. Mbiyamana abana banyasa bakena banana ngo bakwani wairire bya. Anyasa tigaba na inwe nande ngo basabera batagalio bya mbiyamana tamani tanjo sayo ntiri na tokobera na Edwin halita mbiyamana. God is good all the time. Somebody tanguru kumori ni. Happy Sabbath. Naitwa Tabitha. Mbarikiwe. Yo tariko yuke gusibu yega. Torenge gocha bado tenga muko ande kanisa tigatogenda amatonya kubatogo seniwa. Igo twakirenga mbia mono. RD ite kurungaba gusi Global Radio. It is an online station right now. At least for now. Yo bindugonya kobe kubire bwango iga motorasi chimbe oga iga na inde nalio mongeno lyo lenkali otagwate smartphone. Nera kunyara kobaga gutwikera nyamnya muntu achite bakabwoye tugakwana nere bunakwana tari bolimo tukagamba nere ase owancha kwanya etari wancha we nabo monta amo aipunetu akanyara kobaga ebyombo buna gere nyamnya mwantete nagogete sana igobona nentu nenchiri tokonya korandi one or the other nenchi na changete komokonya asansi nakirenga mbia mono nchasa maleta na chika gote bango ngoro kwa Edwin Mukaya museseniwe. Okay, abutari abasani abayamoroche biyamono sana bono ngosaba toleto chake egepindi lakini egento nari ko basaba gaki buna twacha abageni moroche chinsa chiaere lakini ekera abageni bachire mokolemere etokolemereri lakini tini ko irada ikanyinge tida ikanko ira chinke bono ngosabande ndetera abantu mugano ndwororo manyakoleta egepindi keliti kuri arero tusabe umuya Nyasaye mbiyamana asemo gasobono bonekera togo chikoirere taringana liao twasabira obo mutangani na indo tworokera lionsi nto kwana yara yaito tokwana yao elieta liao libakwe na kugo saba gwaito asobya bwa Kristo motorio ito amen. Abana mbiyamole mugano nore nyanche tekorate yabana abana alo gosabana bana mbaya antige gotebo mugano abana alo abana barenge batatu abana aba batatu bakaimuka bagatebigo bagende school na Bible abana aba bakanga pi bakwenda baikemeteime bakwenda na school bagochi baso emeteime barika be makeria bairera abaiboli bagokanga abana mbale school lakini abaiboli abanko na kobatebi barenge na bana bane soma mucha gwekonya chinga kichire mutwe abana aba bakanga pi bono bakababa enenu bone gachika be pati embe abana abayiga abayiboli abagakwa bagatiga abana aba barigo abana aba bakamanya ko babataka bakaonie bintu biri babwate bagakura bakaonie megondo bagakura bono bakamanya ko ba abataka bo mwisho bone kere bara abataka babigete cyanga machanchabe bagateba ninki bono to kwere nchara tigatogende toriye meremo gochimoineye tokonyore meremo na bego tokonya tonyore chibesa tonyore ndagira tokori bachiko gendo mo chibo monto tuachira nenda igo tuachire moto yegas bateba ngantuga ekerato aba monto tagete meremo igo tokomo o monto gokwane gesongo ne Kiswahili mokolenga abana bambasomete
mbasomete bachikogenda asande batebe gubo bachikogenda asande batebe gubo bone gento kiabete gekone bono bagacha bagateba ninga nkibono toguchandikira eskuru nerero gora tigatogenda ororo tukwane toigwa abana buna bagukwane gesongo tubwatere gesongo omwana omutangani akagenda iyo omwana oliaika akanyora abana bagutiria abana moikora chiase skuru bagochiesa bagotumana we three igona ki ntu batatu omwana oli agacha agatebia bamwabo na amanyire gesongo kwekwanengo we three bas oyo kabira akagenda mambi era akanyora abana bakukwane gesongo bagoteba because of money nera akabwatire gesongo ekyo oyo gatatu nera akagenda nera akanyora abana bagoteba we don't care abana bakamanye gesongo lakini gesongo batamanyitie ngencho yaye bono bakashaka gutara umutangani abigita amako muko bono maetekera abantu bamanyite gesongo buna bakwerura oyo mutangani aguchaka we three oyo kabere because of money oyo gatatu we don't care bakanyore kurusa yani bakanyore umuntu okwete inchera bagatene nororo bamurigerereti akege kuruse gache gatene obunaka umusikali agaikane notebook agansa kulika kaboli who killed this person ingo iteto umuntu oyo oriyo mutangani agateba we three bas musikali akalikanse akamenya kuboli why akabodiyo kabera agateba because of money nera akalikanse aya umusikali akamenya goteba iga bono mukoirwa mubesibwe chera mugambi gwekina kyo goita omuntu oriyo gatata agateba we don't care abana abo bakairwe chera batamanyitie kibakora ki bairwe chera ngimoko lenga giagansa legete abana aba asenge nchi yogotasoma abana aba lero tigamba tayo mugano nkyo gotwegeri abayiboli be sacrifice bakoriro mokia kubaire school na inu koro mokia school tago chiesane obogima buno go chiesane obogima go chimutungu chikobaboro bobe ekiagere kero gosoma Isaya yemefungo 19 gote banga komora igwere imori amaya yense komora igwere mori gentoki amaya yense igabana moigwera abayiboli baino motige obwenenu abana bande no bara bagoche kanisa bateba ngainu abana aigwera abayiboli baina asoma nene lakini omuyiboli gago gutuma ninje kwanyora abande no bara abayibye chichwene bakoibera abana bande chipensiri abande no bara bakoibye sukari abande chingeni korwe suguri ekeriero kikia yekirwe mwana ko tiyo manya gutinyo munu kabisa ingori okana pi bona abana ntaite mombu ati kurumaega ekitabu nkere nyanje teko basomera Proverbs chapter 1 verse 8 lakini moko mbu ati kurumaega ntaite mokwane mpaka enchara yabalietesire omwana one kai mbaya omwana one igwera morokereria iso na to basago chaya ayo nyoka kugochika omwana one igwera morokereria iso na to basago chaya ayo nyoka kugochika Nyasaye tigabasenie asobye bwa Kristo mutori itu amen bona tigatoche pe topic yeri tukoria rero topic yeri tukoria rero igo yari gukwanira nga people with special needs whatever a ministry with time has come bona twabori inki a ministry with time has come nenga kiya ito yakoreki yaikire nantu abantu babwato obolema baru nyumba na barabu basoke na mbeye monki bago enkie ministry enkie gochera igo yachire egera abantu abaiga baru nyumba batige kuna kwerera batige kuna goteba ngamba bwato obolema basoke isiku na barabu banse gukora ebintu buna abandi bagokora igo nga engaki yaikire abantu aba babwenete kurusi kunyumba nande tali kurusi kunyumba gwoka bairwe skuru basomi kubuna bantoki buna abandi nago kasana abandi bateba
bachire skuru baetire oyo minto atebana ntikasomete nagoka sana na inche kiagera nona asomete tika ya disability ya balemafu ababa physical nere gagosomeria blind igonga ninyeroche no twasinyeine iga igombia mono igonga engaki yaikire abantu bakurusigwa ororo bairwe skuru engaki yaikire abantu aba batari kubisu nyomba omonto abisete omonto obwata oborema nyomba agoteba nga bono igo ngomosokia abantu nkondorera bari obosoku gose ngosoka gochisiko abantu bandore nkorora bari obosoku nkorora ndo obosoku igo nga abantu barusigwa nyomba inki gekogera engaki eye yaikire a ministry which time has come engaki yabo yaikire erinde bamanyenga na barabwo nabo bakomenya buna muntu onde bwensi okuragira buno onde bwensi ogokora emirimo buno onde bwensi ogokora ebinto buno onde bwensi agokora biri bikogera ensi enyare ko bagekoenderera bigokora ochumi yagenderera tari engaki togoikaransa yaya ogoikaransa bono twakorereki twangire engaki yaito yaikire tumanyenga ntobwenerete kunyara komato komenya buna abande babwenete kunyara ko bakomenya buna bono ngonyorura abantu basiekerete abantu nyomba babwata oborema muntu abasiekerete kabisa nkaenda kurandigo chikenyenya alimo choge bono lina akorire gotera omo swati ondo okorera sana olenge madam bono akamenya gocha asende akamenya kobolina bono nakiwa akoretayo gotera paka kwarandi nkamuboli ase kingese na nche no muntu buna kawaida ani kumbe gabegete omwana nyomba asiekere tororo omwana oyo ekone lyabegete karaya akayebeka omo na amache no akobeka echabu ekone lyabegete ndagera ere bakubuka mambia bagende gas nande bachikoirana bona agachakojoranga kumbe abana baigana abengenjo bakorefeki bali igo nambe yemo tiga abana abaiga bamanye gusaba ibori baito gusaba ntoto manye iga ekero omonto abwate oborema bwakire enchera igo kangataringa igo takunyara yaya mweri baganere ebinto biri babantu bagokora nera anyare ko bagakora kagokora muire school asome nande gasomire tigae gwegas una bono che mbabwate rights yoko ewe meremase chi factory chi company chi office ao e percentage nere e serikali erwete abantu babwata obalema bwenete kunyara koba bakoewa lakini asengencho binte bimbyana kwegerigwa nabotokirete igo ebinto byacha byaeta byagenda abantu abamba bwenete kwegerigwa barusigwa nyomba why to be involved in every activities carried under the planet yani babe involved yani ba nabarabu babekera niwe limongo kole emirimo nabarabu banyare ko babagokora bagokora emirimo unabona nkuratende abantu na inyanje temintalia ekere nkorora abantu bamura baminto bakora egento nje nkoganya bakora nje nakora times 2 ekere mbaba sawote baninde marete ogutaka gukora yani egere yani ogotebinya sae nga chinguru nkore egento buna abandi bari gocha gokora lakini abantu bande bagerira balemafu omuntu abwata oborema nande ogachunyomba tali gosoka nande chinguru cha mwerera kwanyora nware gagu nakiekogera tutegeta balemafu baito basoke kuna go associate n'abantu kuna kugamba gukora ebintu buna abantu bandi bakora igakonyora gwatwarire erthi nande kwanyora gwatwarire chinguru cyo gukora emirimo igo mbagwenete kunyara koba bako bekwasa ebintu bunebi mogo twara ekenyoro ekeombe giekenyoro gosene kiamabe beka balemafu metakoba isoso yani takoba beke nsemo nga barabumba kore piki mbaisaini babeko ekomiti chie sukuru babeko chikanisa babeko nakiekogera aba adventista baroche department yebo egere abantaba nabarabwo montabe kwe okubatetea nakiekogera twachari tukoria rero asenge nchiogo chakosomia amangana ya iganga abantamba bwenete kunyara koba bakoinyorigwa abantaba bamanyunga te are important
inter-society, village, families. Yani abantu aba barorunga, na barabuna abengencho bare, ase family, ase kenyoro, ase nka. Abantu bago chigokore gento, batiga bare mafu kando. Mwongo chigokora chinyangi. Mwamanya batena chinyangi chiapa mbete sana. Lakini ngichembo uliye nyangi eyunga, mwari ganetio monto bwato golema. Na mbatoke. Dimati. Abale mafu abaminto mura. Mwana koegwe kadi ye nyangi. Mwana koegwa. Abantu bamanya batena nyangi eri apa mbete. Na Yesu otebete na gukwarigania abageni. Tobasa kwarigani bali abanyanda boka. Arigani na machara, ne birema, ne meuko, n'abantu bali batari kwenyara, egere nando oseseni we. Tatebe pebo. Lakini bono ntuto gokole mejega tuabe kukando. Kirege ento kando. Abantu abamba bwenete, oyeguli bagana barabuo, banyuomwe, ose banyuome, ekyagara mwanya bantu bale. Mbabwenete koeguli baga bayini eriti. Yani baegwe emegondo y'abantu bakubageru. Nachieta alia asenari nachiete gusi tukanyora omulemafu akounererwa oboremo sana. Omulemafu oyo garenge taoni ariko nakoye guchibesa iga agachaka nyuma omukungu taoni omong'aini. Omukungu oyo bakorire biasara bakorire banyorire chibesa ng'ati gaendeka achikwagacha. Riria aikireka bamura bamwe bakanyora abatiranete oboremo bwonsi. Ngo batebia are nsukere sikwanere nkina he gwacha gokora. Nuisa inoko na gotoboria marimo. Yenda taoni obero. Lakini tukaenda ase serikali ekaenda ikamwatira oborimo enusu. Bono tago chaya abantu aba. Birionye moko egwe ebinto egumbire ikwo. Ekiagera na barabu ninki n'abantu. Moko batiga. Eyento kende. Prayer time must come. Elinde bamanyenga bamwanche Yesu uno motori bw'obugima bwabo. Mwache kanisa mwamanya kubatiga nyumba, mwamanya kunyagotebe bitamiro ng'akinga Nyasaye naroche buna nore marete yaya Nyasaye gakoira amaguru tokubwato iyo mino tabwatia amaguru omoreta ase kanisa nera igulingana ekiagera nere buna areiga nanche buna ndeiga no munyabibende ningane ti Yesu erindanya areko bakago nkonya asobogimo ningane ti Yesu anche nchobogima ekiagera nanche nkinde nanche mwanya bantu bono mwamanya gotiga abantu bali babwato obolema mwabatigire nkaaria inu mwamanya goche kanisa no mwagotera kabisa na tembea na Yesu tembea na Yesu ugatige tabale mafu alika yaya barete Nyasaye gotigire koba moyo elindo bakorere ubarete na barabu bayigulingana chinga kicheto chiaikire chogo kolemere mo ya Nyasaye ready to do what is work chinga kicheto chiaikire cy'abantu bali babwato obolema na inu ntue siereria toimoke turandie nchiri ya Nyasaye haleluya omaete nkole yando moyo sana iroke abuna bono nche ekerona chagete kurangirigwa igo nari kurangirigwa na inchu nayo guest kwaya nachigotera kero kende nagenda nanyora bageni mbayo nabwatire gipindi pake crusade yaera bono nkanarugo nande ngwakira abarai baito be conference ngakie ina chagete burandia yo bale gocha paka kabangakira nyamunyamu ngayore nasigete bacha nerori bangira nachikorandi nomanyete nga ekwayeye muna nachagete igona alienete Nyasaye nga ekwayeye ngo chaka yane ya nyumba Nyasaye ntagete kurandia nkurandia ngigole chikanisa chietane tino M25 gochimoino Nyasaye nkonyire na igole kanisa ali West Pokot esabat school na igole te sabat school gochimotaragon nande na chiete nga kierie chisegi abantu bagachigoteba nkwendore kwenye nyumotu ngateba tiganyenywe nchene kerema ngukombori magoro timbwati ereta gosoka go itekerema nkagendo one bintu byane kapisa nkabeke nchiri nkarandia omotie nyumugima abantu bakominyokania bakomonyerana bagukwana indabori abantu na iyo barangite bamanya goteba yaya ebagoteba nga onye bagotore kabono ngakite yo baratoreke
nanje naanza kurandia enchiri mono nande ngote Nyasaye nandete kurandia muno oli ogochigo kumambi tindi gochikobo igo chingaki chiaito chiaikire chio gokora gentoki chio kore emeremo naki ekogera nabatebia Nyasaye onkonyire nachire paka Samburu na igori Sabato asa akoro kunkoroto na Embu na sande ninki ekogera togokorabo egere tonyora abantu abana barabwo omonto ogendo chiko nyorana omonto ole mare tokurandi nere gari mare totebana konye ngwesiereria omuro minto yo kurandia nerochire ready to read God's word and meditate upon it yani babe ange osomaringana ria Nyasaye na kulimenyera osebana mokete na ntuntu tagetiringana ria Nyasaye ndoliganeti mono ikiagera nantu nabanya bibeto korteki nabanya bibetore ready to preach the gospel to the whole world tobe yange kurandie nchiri asense yons Mathayo 28 verse 19 to 20 unabana mangana ito ye kambia manana agotebanga reach out the world I will go with the everlasting gospel mwaro rebintebune binebi aina aramangana abantu babwato borema baganeirie bono amangana ito twasoma igaru ase gitabu gya Isaya 35 ekefungo kya 5 ne gya 6 bono amangana ita manene togo chikwegera ntagete kominyoka mbio mbae types of disabilities na ande mbate challenges bagotera alafu ndo ronkole engane nene togo chikwegera amangana itago chikorwa segitabu kya John chapter 9 yengima ayoko endoso me lakini iwonko yemangora ase ekeregeke sengenchie chingaki enambe yemo usindi ngokole pebive akenege ntaba aboro kigubali kuna kobori aboro kigubaka na kobori Yesu bono Yesu omonto yore omolemafu omonto yore omuko omonto yore lichara omonto yore kerema omonto yore obwengera bono nero kolete bibe gusira abayiboli baye Yesu akabatebya inki yako era bakoboria mangana yo usinidi ngokolete bibe ekegera akaiburuga ekina kiagenta abantu bakobori chingaki cyabono muntu agochikorora kore kerema pansa kuna kolengereria abande bateba igarogetwe abande bateba igaitetwe abande bateba kero kenda abayiboli baye baibete bakaragererirwa abande bateba kero kenda abayiboli baye basekerereta abande bateba kero kende nororeria unabona maekase ni oyo na no molema rware na ando ise kwenda alimo iringa ogweta iga nkonyororo molema afu ikara stari olinere nkase ni ane mama na mamu mwabona abamonere nere bono molemaru na inche no molemaru bonekera abantu bakuligerira bachakanga ubi enyombeye nororeri rwaki rukarebo roragereiri bono no abantu bali kuna kweboria maswali bana kwebori usindi ngokorete bibe abantu abo bakaiburwa machara ngokorete bibe sisto chira chinyimba ngokorete bibe nkwagura buna nkwagura iga ngokorete bibe morini ogochi okwenda bunoreigo ngokorete bibe oromo ukobunoreigo na abayiboli bawo nayo mwenyene ngiye kogera amaswali aya ariko nagocha amaswali aya gari ko nagocha ikiagera abantu aba igo bamanyete nga ekero muntaro kerema ekero muntaro muko ekero muntaro richara ekero muntabu atobole bwa kerenjera igaragereirie no bamaete nga muntu itabu atigentoki tabu atibogima umuntu asome gitabu kya Balawi 2 efungo 16 mpaka 24 mangana inu agotoka Abalawi ekere Musa agoteba nga agotebya abantu nga Nyasaye otebire abantu bali babwato bali mabwakirenchera mbabasa goika kondwera nche Nyasaye ebingwanso kulende babere libaga lyayo ba ebingwanso biri bikurwego banyare ko bakuri bono barabu bakabwatira nga una Nyasaye kanire sengencho bare birema bare meuko bara magata
batari kwenyara nga bono bakorete ki ebaragereirie naki akogera noena n'abantu bari bari kurukunga abafarisayo bari kuna gupinga Yesu kera kuwenie magata kuwenie meuko banyara ko babakuna kumu oppose osekuna kumupinganga ngiwakoreraya bone kero bakuna kuboligo Yesu akabatebya yaya abantu abaiga taringo bakorete ebibe ikagera bakaiburwa bari gentoki bari birema ose bakaiburwa bari gentoki bari meuko igo babeire igo erinde emirimo ya Nyasaye koreki erorekane. Haleluya, amen. Bono riorio Yesu ari gocha anyora abantu bonsi babwate amagoro birema mbiyo meuko teyo machara tayo inga ari gocha kuweni tumanye nga Yesu ngo weni ari onde na ari ngo ari gocha kuweni inga igo torororo erinde emirimo ya Nyasaye koreki erorekane egera tumanye nga Yesu nabwate okobua gukugweni gentoki ebirema Yesu nabwate okobua gukugweni emeuko Yesu nabwate okobua gukugweni amachara. Haleluya, amen. Aina aro tumanyete igo nga abantu aba igo bari kurigererwa nga igo bari abantu batari kwenyara nagose abantu baragereirie Yesu akarwo akabaruseria ebirengererie ebyo bibe twese kurigereria omonto kurukwa Musa ariko bamoyo igo twari kumubeka ese department yaito ya people with special needs ose people with possibilities naziki Musa omonyene ngo tuturarenge namayete gukwana igarenge stamara arenge kunyara ko bakagututura bono Nyasaye ngomo ekere Musa agotebiguna Musa Exodus chapter 4 verse 10 to 11 ekere agotebiguna Musa ngo gotomando ogendo tebienya otebi Farao anga abantu bane mbaire mikanani Musa agorwo tebanga yaya nchetingo nyara gukwana nchetingo nyara nchetingwe nyara lakini ngumuna Nyasaye kumuboli amaswali Nyasaye kumuboli ngorose tyo munwa mwanya bantu tali nche Nyasaye na rose tyo munwa omwanya bantu nane Nyasaye omanya kumuboli ngorose tyo mama tali nche Nyasaye nane omuboli ngorose tyo ngotongete metino ngotongete tali Nyasaye nane omanya koteba ngotongete omuntu korora bose gotarora tali nche Nyasaye igo nga Nyasaye nero obwate gentoki ukubwa kwo gotonga omonto enchera agokoraki enchera nchete igo nga abantu bali mwanchete gona kwerera unabone kambi yaikire pastor gona kubatebya tokoreke abantu bagana kwerera ntokonyara nane nabo kuna koba ta konyara onye ne sadaka yikambi akira Nyasaye mbi yamono teba ngaki amatuku nale ngaro mwaka amatuku wale 365 tebi Nyasaye nga kera lituko nale kubule mbeo ile nga nale kubule yokonga omubaso osetiga turaboli turacha practical ngere estimerio begete nyomba alia no tumekota kana tibesa amacha arura abekirwa alia gwa kuno tumekota tumegeti tibesa endagerero no liota tumegeti tibesa ebinte bibere Nyasaye toire byonsi uransa gwakira Nyasaye mbiyamono nokore igoto bwene to gwakira Nyasaye naki imbiyamono encherore obo mutambe akira Nyasaye naki mbiyamono obo mwene akira Nyasaye naki mbiyamono obe kerema akira Nyasaye naki mbiyamono obo mutino akira Nyasaye naki mbiyamono pare bisyo kotera ngole twali kuratera alitikana count your blessings, name them one by. Yani barebi siye kema se kemo no kumyo buya bwango wanya sai igonga ekero ora senseye takona kuirana na bono types of disabilities ndobwate obale mawa obale mo butangani ndobwate abantu bakurukunga deaf osekisiwi abana abantu babwate omuchando asokoiwa abantu aba nambeyemo nabo bakoiwa rubare igo abantu mbare bali batari koigwa
na baraiborwe ari omotino naende abande mbare bakoiborwa bare buya lakini baika banyora achari bakora ki baremara batwara omochando bwo gotaiwa abande mbare bagokorubo wetera asoborogi abande baborire nyamunyamu nakio gokwana igo abantu mbare bakweroga ebinto chikorigereri gochinse abande bakore tugo ase eng'encho ya ignorance kwanyora ekero omokungu are morito akona kori kende gionsi bibaga akori chindagira chingiya chikwagacha omobere bwa omwana kwanyora ng'a orire chindagira chimbebu n'amarua chisigara chiachi chia affect omwana oiboruka are gento ki kare omotino gose otari koigwa kero kende abande banyara koba bakokora yani ignorance yani encherende ng'aki abande mbari bagokora mweneno unabona omogwekano nkorwa nimbwata omonto oro omotino omosani one sana ere iganyore toboremo obo ekero mama omwaba anyuome tukamubwate ari ase amoirete naki bakomoruka momanyete ekerentane iga abasacha barimo okonyuoma abakungu mobwata abana mwamanya goika mwabachanda ng'ebirentane nyasaye nkobakare ebiranya bono omwana oyo isaka na komoita na atakora kende omoite po titukerimo omwana oyo akarete amatemo korwa esukuru akamateita ata rero nakeru chinkobi nakora amatemo buya isaka nyora echuma yarenge ense echikoni akamwaka omotwe ogochogana omwana oyo bono tari koigwa paka bono lakini nyasaye agakora ebikone omwana oyo agasomi guchi skuru echinchiro special schools abasongo bakamwancha mono bakamoira rero bamugoreire oboremo kitara ang'e chika gosenta titugo chimoino bono ise abana bari are gwetogeria bari baye boronge bono bakunchinya sore amarua bono mbamokonye pi bono gakuna kokoga mune mwana korrekerese se gokoga kuna gokoga uneri yarira magena bono nabare igo nakitogo tebanga kikwanyorira abana tago chanda abana onya kwanyomira omukungu obore no abana banche una kwari gwancha bali bawo iga abande bakweroga banyoru bare igo abande yena bwa bichisegi abantu ekabiraba nkitogwena etagokora nambe yemo banche bakorera maitachi ali bagokorwa onye ne school baire special schools basome abantu aba batamanye tigokwana yani koigwa moko bagamba ebale sensitive waso kugambwa aba batali konyara gokwana nande bara bapindi bakogechigwa omugambe na bagucha agwake chindo togocha gotabubuka nkare nande asitayora mwire kiagera togochiko mugambie kiagera tabwati eruga gokwanira iga abantu aba banche mono nande keremu abanchire mubaire school abantu abana kitoko barenda keremu rase kanisa pastor unatuacha ake kanisa rero mubeke egento tokuruka sign language ase kanisa department ye chake na kiego chaka emokoreta abasubati bali abake n'abantu ababake bali muri kanisa aria muchake sign language muri gyo muntu ogosomi sign language morete mubasomie egere bagira chweti ekere bagira chwetiri no mwakonde bantu bagira chweti na kimoko bareta moreta abantu abamubegeri sign language angabono mubabegeta igo nacherere tumbali natagete bache kuruka kamega singencho nacherere tukubatebya angamba achaga anga baikara star monda ikara star anga kona go translate unankora ndiga una go translate igo mubegeri sign language nande mubanche mono igo abantu ababanje nande basomie baechisemi nande bae chingaki nabarubu bakore kende yonsi kerigeta keirase ekenyoro moko barorera mabira na akitago kora yuko na wechanda yaya baeri baga bakore ekiagera nyasaye nabanchete igo ngabanta nande to kubarama amariota nari mo gotumeka ngaki
no ngori otari koigwa ngori tari koigwa teba nga omonto omenyete no borema gugotaigwa lakini tari ogoteba ngaga ntukaria okomurama ng'omotino otari koigwa bono omotino oregaga konyuoma libagama okoroku gosenchoni libaga okoboriguna ng'aimo gachoni are na ng'aimo ke kagaimo komotinare ng'aimo komotinare yani bonere gose ng'aimo gekeremare gose ng'aimo komoukare gakitabwati erieta lakini mwamanya kotumeke language embe mwamanya kurwa mwabagechi mbali gotaka igo ekere barorire ng'amo bagechete mbali kubanja pi mba kubanja pi moko bamaguta na amachi lakini bono onye mutegete obwanjani bakabena barabwo nande banje abantu bande mbali batali gukwana tokuruka nga dambu gose pupu abantu abana barabu nabo babweka inaba omuchanda bakonyora noyomo na barabu beka sign language unabona nche twansire kuroberia onye tai corona yacha igombe kire department ye yase kanisa ase district ase station na ase conference ye ya Nyamira igonde secretary twarobeirie tutagete gocha kurigie kere kanisa to make sure nga eke department ye ya soiro abantu ababegeriwe ba sign language kai barabu yani no yani nubuna moreiga mwegeri sign language unabona ntake ko bakwani na hai na inu monkorereiga ibona abakwani egere na barabu begeriwe bamanye na barabu nkorandi bare nimbwate gekundi oruwembu togocha twarandi ekere twachire crusade munabona muturangirie crusade ya igo togocha abantu batano oyo mokorokari korera omusongo arandie ekerema ndandie omuko arandie omonto okorokunga oyo taigo kwana li mama arandie oyo tari koigwa motino arandie abantu barenga batano nande ase twachire crusade twatorire ororoiga bantu mbali konyegera pi mpaka twarusiri gwonero liatoirire itwachire gochiariga ri abantu bagochaka goseberekana nande mbali gokwana konyora abantu bakirite kri esengenjo bagokumina na abankorandi bale igo bachaka konyara ko bagokumi ige bintu bunebyo tobaligereri abantu bande mbarorro tochaite sana bakorokunga mentally handicapped abana abantu balia baratebunga wamepungukiwa na akili kidogo abantu aba mano bale sumbua sana nande abantu aba banje tekona kukwana nande mbabu atimusimamo akomanyora alia kwamanyora rogoro akominyoka mate kominyoka gochia abantu abana kibabwenete gokoreru abantu aba bali type ubere ndobwate type yemo ebwato omuntu omonene nande ndobwate type ende ebwato omuntu omusinini nintareta chibicha chiabo ntwitwa chete kambi Mombasa yabale mafu mbare ngo babwato omuntu nga ninkundie nande nkundie nene lakini oko anga kamwana kanga naiga abwate miaka 63 lakini anga naigo gokagana omuntu obwate miaka 8 7 6 abantu aba banje tekoga mbali gosoma mono nande okonyora amatako na goiteka korumono abantu abangi tobwenete ko bakorera nambe yemo tubanje namba akabere tubaye chindagira chingiya bantambo bwenete ko enyama mwamanya konyora gosene nyangi mubwate omonte kabiro yo manya gochari ichara kwamanya komwewe bena kuchisukuni mago kwa mwenya mengana iga diri kwa matai yabe bali momono ekiagere nyameri ego chikomento bo bali mwamanya gochaka ngarero chiponga point chobo bali mo chakoraki echiatira kone nyama mwakoraki ne nyama mwaba bali mbata iri kuli nyama pi bali mota yotemo ba green vegetables chinyinge na matunda ebinto biri biwanza kuna chisoda una drinking chocolates una mabere bantu bali mbabwene tiko koraki mbabwene tiko ewa lakini kwanyora na bimo koraki na bimo ko ba nonye nyumba abakungwa aba nabasacha yenda ora likwa gorire nyama gusina amasekurwe amatumbo iga kwa gorire kurwe chiro ye ng'ombe goita muragere kabisa ewiki imo goita na bobe pakenya meyere kurundamo
mumanye ko bano omorembe. Kiliokoli na kiokoba. Genda bano omwana bwe sukuru kila maambi kangumu anaka ngumu. Ogotema omwana oyo osinyire pi. Ya tali omwana asinya. Kilioko mwana kiyeko mokoraba oba ma. Bona ayoroche anaka kangumu. Kero kende bakonyora nali chinguru nkuragirare mubo kombe genda mugondo muri mikomo lakini muko le masi kende gitayo rato muruta chibando igoro atogole chibando kago chigocha mutena ndoche kwale mirago korenga nare mire lakini atogole te chibando agakuru abantu abango somi gubale neki bakomenya Mombasa alia twanyorete basomirie amanyete na ekebuyulita 20 kunankoleta machelimo nkoegwe poundi na ndo nyene paundi bunche paundi omwe to mwabibiti akogoita to mwe miyanga na mabera kwa morora akogoita erega bundi sirenga paundi ekerena retire limo gakoleta limo kwa mwe paundi oyebeka muko ogokolera iga na ande gakoleta kabere kwa mwe paundi ogokolera iga na batagetigo lakini bono mwono twabatigire bakona gutaratara bakona guta umuntu agotebana na bono gaki nje gusindagiririe inki na nje bono gaki umwana mbwa tutari okona goitera chindende richara yaya tari ichara umongi no yomo bakungu abana na homo kale bikone kibako na gotore chaiga crusade na renge ngotara fi station ngonyora ngoete chai me igomate munangweta obuya bwana mbwate nabo ngoeta mutando ochi lakini nyiwete kimoko gamba na kakinya sare gwanja omwana olimbwa atore lichara nkona kosokisi kona ira ni nyomba ali gwanja kunya sandera mabira akwe atimoke oyino mokungu okwana okuibora nyasaga achaka igugusaba kwayo omwana oli agabu matukabira agachaka kulirana kaki omwana oli alenge security yana ninki yani buna kwete iganka mutindeka na ibeirwe bintu ko nyomba byaelire ani kumbe liyo mwana oli nale kosokisi kalia igarenge gentoki security igo monto tayole bwe otali bwengenjo nebanga noyo banje nande bakolera amaya baire skuru cyabo nje bakikuru ku special needs abantu bande tubwate mbali bako ku blind n'abantu batali korora abantu aba bwate cyanga moto sana ikiagera amaiso narokere gento parobwo nande barabira nani sana abira nani abale mafu abatole malete ngoirana na tole lakini abantu batangaine kwirana na n'abantu bali bakoro kweme emetino n'abantu bakubwatia n'abantu bali bare batabwatia amaiso robuna bakwirana na nande abantu aba barabachege ekero taikwenda na barabwo bakwange bakogochori bunore kunabone engachutware ngetika tware gosoma chiroli chigacha chitoire show Nairobi tware kobogorigwa onyana abale mafu ba primary babogoriguna n'abantu bali bemeuko ba primary na antu ya secondary twabogoriguna aba bameuko bali be secondary bona ekero toline terori omwana mafu yani oyo muka kamenya gochaka ngakore na pa nasuka kuchago ngamurita tankiyoko mbona unanipiga sasa unanifanyia kahuka mmejikunja hivi ndio naniletea hapa nchenkarra yali bagankoro anese gina bantaba tiangende kona ngoleki mbero nchenkabera gochie kona bagachaka na nande bakurwana abale mafu njiko bakani nuko chikimubwata amaiso mutagugira nga wako nga tukotika atuonitika nga igobono naba bago cholinga igobale pika
lakini mbaro chigarai mbaro chitika naende bamanya goteba sisi tunaenda show kutazama, lakini sisi mnaenda show kufanya nini? Amuna macho, tunaenda kuenjoy. Sasa nini wanekere yabeire igo nechi segi chigo koraki chiko muka abantu abana kitugwenete ko bakora abantu abana mbeyemo tubanje enchera bare tubaire ngora enchera bare ekere bakwiranana twabakani twabatebya gaki takwiranana abantu abanande barabu bakoigwa bagotumeka sense of feeling tutaracha abantu aba egento nkere ne basa abantu aba bare emetino aba bare emetino batari koigwa emetino yekere batari koigwa umuntu narura aboriri swali naki na achire korobo mupira na mutigire nyumba urari rosie kire chabi na kingo korarende imotebi na ngigorere na achire korobo mupira imbabu atogo firi geteso mubirobo igo gotae mwari ase bakurara origio moto wake keremana pa na bago firi omubiro go firi na egentonge korteki egentongera gusonye kwarenga gutaete kumurangeri estima nera ori orari okobeka estima on off egero origererio nga nkorangeri gwakorteki kurangeri gware igo abantu abumo barende buya na baba bakorokunga abantu aba abandi mbali banyore tax trend bakababo abandi bakayiborubo abandi bagayika bakarwara abantu ambatakeire ebintu biri bagotarira chinyimbo chiri cyabo chikuru special egere kere bagotara none rori amanyanga umuntu orinkanga kiare igamenyete no bare mabwo gotarora abantu ambaganirie prayers ebintu biri bagosomera kiagera barabumba kunyara gosoma kiagera mbabwati amaiso bagotumeka prayers abantu ababaye given equal opportunities erinde banyare ko bagokora emerimo yabo abantu abababe 100 with total care yani babe ndwe na no kolendu kolenaki kolegoro mono onye no kunyoma banyome onye ne sukuru basome onye ne kanisa baeri baga basomye lesson barandie baende buna abantu bande mogo pakwa ni abantu bunabu mubarende abantu bande bakorokunga albino gusema ni moko baruka musungu abantu aba nabo bakoibora ubuna igo n'abantu aba mbayigo cyabarabuya nanda abantu aba mbanje tiri eri mbanje tyo mubaso bake mono igo batagete aso mugasota yom mubagorere chigopya nande moko bagorera chigopi black ekiagera kere bantu soma science black eko soft eat faster kole taliberera bwango mubagorere chigopi chire white ne chinde chiko bakonya umugasoto balia mubagorere ebirore bakubeka erinde banyare ko bakoigubuya ne chigopya abantu ambaga ne iri cyanga chire special muna chichaketi chiri chiko reflect yakero agweta umuntu orano umuntu nari mutwa abantu ambanje mbatagete obwanchani abantu ambatagete baegwe ibaga ekera abandi bakwegwa kende yonsi bagokora na barabu bakora umusani one narore naroko toko chitwara arandi nere oro musungu bunayiga nko nyanje teko murangiri na musungu onto ina ya munyamnyam yo ako oromo kisana ande ga chira asimu nabona achega angabona akona kubate how are you how ani yawe koro musungu o entertain abantu to koruga api igago wo entertain bako yani anje teigo igo nabo banje te ebintu bune bigo abantu aba baigwa masikani yabo bairwe skuru nande mu bachaya kyagera abantu mbali batogete bakoira abantu aba bachikubaoni Tanzania naba na ose ibintu mbere bakurusigwa bire byengencho eso bugima bwa abantu bago chibakorera ibintu totaikomanya gosembaro gigose ningi igo mu basa koira abantu aba bakorerwo obunyama buno obwo bali gadi buna abantu bande bo mwerio tindu kuwanira old age singenje chinsa eke omwerio ekorokunga physical handicapped abantu babwata bale mabona buna ncheiga abandi bali babwata chigwirichia bandi bali bagochira aba nambe yemo mbali bayibole tubo namba kabere mbarororo
banyorete accident bakanyara koba bakobaiga abantu abana kibagokorwa abantu abanyambe mu banje nambende bainiforo bwase bintu bagokora onye mogokore gasi nabarabu bayi gasi bakoreki bakore mo kubarorera mabira munabono nkamba atagete kondorera mabira bagenda mugondo kolema bantiga isiko nande go bantiga isiko ngoli no ekebuyu eriye ngoli ariko bekwe ekwanse ege tono iga ngoli ebekire ege tono buye ichire nona kunywenjara pekori nchikori endagera ngonjo kana isika mbulete ngana iga tindi gocha gukuma kibono nkoba narali bachire mugondo bali meire na nganza ngateba ntete wono nchake okulegas nabusa buya kirase bagocha banyora nabusire kirase compound yera betekeregento zibetu bakebintu ngachankarra bantigire nkamaki etikinga agubona bantigire ngachegento kende ya kabere obukima minto tole 14 obukima bakuyore pesa nkarabuna mama kubeke suguliri iko yabera ngatige gatogota kamanya kubumina egento karaginya saa tani nete ne chingu chiro nene simbe toka njengo toko mutego ramba ligeretu buna moko na kwega igansa ekina kingwa kinanya sambia mono nkarugu bukima nkamanya koleta chingeni ngayana nege kabu mugondo ngeimokeretia maino nkachingeni ngaye bitungu nkakaranga buya tibago cha kurumugondo ngo batena rekera ini gai saba turagire obe urugire keni bagachikora onja kanyoro bukima ngatibu nkanara iko ngachangansa gwatia bitu kelimo tata kaenda kuriyo montatio omote abekirege silense nkateba chikuriyo monto senge nchaba muraba kali siko nche bwekendega kwanya narire muna bagwa kumote ogwakaza kurwawa keigora keiga kerota eponya ungicha ngakero moto ulinse chidaika kama ya kuyubuna chebingese kago chakanyora na kuri liti na tanyore timondo ngobwati omoto yo ninje kwanyara abantu bayigire bansongere ngwaka ngapa chingo go cyari nkange naliegas nkanara mugondo ogenda mugondo na kolegasi nkanale binte binge ngati chikokoto diukina bako batebya ntupati finance ali go sababesa kugenda Uganda kwapi ngo baleta seito twali gyamagena na kwaboyo twati chikokoto kabisa twaenda Uganda twaenda Pathfinders togo chia sabarwani twagorera barwani chibuku twakolemeremo baka yani twale gotebuguna barwani moche gosombo muchanga inche ndanga ine nenyange ngosomba bante gakitigera iko bacha basomba bakora nateba na igo nabasegetira nabo bakoreki bakoregas lakini bono gendo be kunyumba ngaye gore malete nde malete kana kole mara okanyora kwali marire wakula na kieko gera abantu bali babekire nyumba nambe yemo mbama etiko shosho raisi n'abantu namba kabere okanyora babwata amarwaire amanga ase chinda cyabo mna nchekere na chietetika igo nangana iga abasongo bagantaina omubero yo bwate ngo goitore kanywa macha amange na matunda okolega asie nyingo reduce nka reduce rero nde buya bona bonko minyoka no ene kero bale goite bichule kaga ebirongo bagachikoteba nga tabi omwana oyo arwa tata akabakani motigo iyo ino mokongu ngaite ebirongo nane bagaita bine bona ngoro chole chinguru igonga nyasaye ubekira abantu abensemo egere nabarabwo basoke nabarabu bakole emirimo buna abande erinde obonene bwa nyasaye bakoreki bororekane na nyasaye nyarekoba bakwimukira liguguru bono nkingo kolera igongo kora ngo tebaiga department yetu ayeretira nande togo chagocha next round abantu aba mbatagete chicho cyabo kire special abantu aba mbatagete nchira yabere special egere bagweta bagende kanisa chicho chibeange nande chibe special abantu bakolire ntaoni buna bono narande tire shairi SDA Nairobi mbabwate nkarandi alieka
kawangware narande tichusi mutienyo yoitete mbabwate chikanisa chiri muna pali nchema nechinde chiri nachire go chisiko barabumba bwate bono abantu totaratinoka Nyamira na Kisii nturatinoka asa mangana disability nabo moroche nga egasigerete mukitokirete igo lakini imumanyeti nga ene egasi enene mwairu mokore nakia kogera twabekirwe bagoteba nga setative tukachative babekira abantu babwata oborema ase department yeye egere department yeye einyorwe abantu aba barusi kunyomba abaru baretwe kanisa ono lyori nari gocha kwebisa nyomba gocha kubaikira narenge yaya ubu no bane bwa Nyasaye nakia kogera twatebane tino morin tigatobeka namo tokonya n'abantu aba ekigurupu n'ekinyinge tobwata nerere ya Kakamega ngocha bangira guchi Kakamega korandi nerere embu kwenda embu nerere guchi chinse chiri cha guchina kuruguru narongo cha tore twaendo igonga nemere motogo kora ni ya Nyasaye igonga abana ba Nyasaye inkinta getogokorera igonta getogokora kingote baiga Nyasaye na atwanchete intutwensi obo moremaru obetole mariti obo monene obo moke twensi pinyasaye na koroteki na atwanchete nande tomanye iga twensi pi aba waswahili wana aba kokoro bagoteba nga obale manga igoro bole aba mintombara bale marete barenge buya kurunse lakini bagaika igoro bagakoraki bakaremara abande mbarororo barenge baiboire bo igonga takoligereria omonto oseka omonto kapla mtu achakufa achaumbika igonga Nyasaye na atwanchete ntutwensi bono twensi pi igotole birema kemoika bono bunore igo egento gekongo kiasomo ukoria oria kera abantu ba ekera gwene tigwe abantu bagona komoboria maswali nakiwakora kwa gwena ingoko gweni oberesire nande mbali koigwa igo bandeta kona kobori ryoka bagachi kobori abaibori bakaondoka bagatebana kero kende toise goteba nga Yesu mugweni ngoseri gutore kurwe sinagogi bagateba nto komanya muborie oino monto manene akabatebya oyo ngwenya Yesu nakio kumoroka oyo no mubani bakamanya komataigene guchi akaba nande bagachi kumubori agateba mwanchandire nje kimanyete ngaki igona arengo mouko bono nakoreki narorire na nche bono ntete ko baretera mangana yanga twensipi igo tuli meuko kemoika bona ayatago na kuririo monto nagoteinga ayane kerema omonto nagotebya ayane mouko omonto nagotebya ayane lichara omonto nagoteyo mungina ngaye kene nkeyoroche ayembusa omugaka no monto nagotebya kene nkeyoroche motebi nche aya ni ntarora igomanyete nga Yesu ntolirie narengo munyabibe bono narorire kemoika haleluya amen ayo my sister lindo cho ole mafu wa